إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: يا أيها الذين آمنوا, хӀай ийман диллина нах, قوا أنفسكم وأهليكم نارا, шайн догӀмаш а, шайн доьзалийн догӀмаш а жоьжахатин кӀелхьардохийла аша. Иштта вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен къамелехь боху: كلكم راع, шух хӀора ву кхо ву шуна, ومسؤول عن رعيته, шен Ӏуналлех хӀора ву а шега жоп доьхур долуш ву шуна. Ткъа бусалба вежарий, дӀадаханчу хутбангахь вай хьехийра, эцу дас, нанас шен доьзална дӀагайта деза хила долуш долу белхашех, القدوة الحسنة, хаза хила долуш долу масал, хаза хила долуш долу масал шайгара гайтар. И доьзал шен ден-ненан хьоьжуш хилар, и шайн денехь долуш долу, денехь, ненехь долуш долу дин цара хьаоьцуш хилар, цаьргахь долуш долу гӀиллакхаш цаьргахь далахь уьш хьаоьцуш хилар, иштта цаьргахь гӀалаташ далахь, эрчо цаьргахь ялахь, къамелаца, маьттаза, оьзда боцуш, ламаз-марха доцуш, мух-мух уьш балахь, иза цара хьаоьцуш хилар вай хьехийра. Цундела эцу дена, эцу нанна хаа деза, и доьзал кхана хьоьжуш шен муьтӀахь хила лаахь, Далла Ӏибадат деш, ша юьхьӀаьржа ца хӀиттош, юьртана, махкана хьалха, ша сийсаз ца еш, шена дуьнен чохь, эхартахь а шен пайде, маслахьте, беркате доьзалхо везахь а, уггаре хьалха шегара масал гайта деза. Хьо ламаз деш гайта, хьо марха кхобуш гайта, хьайн къамелехь оьзда гайта хьо. ГӀийбат деш ма хазийта царна хьо, маьттаза къамел деш ма хазийта царна, Къуръан доьшуш хазийта, Дела хьехош хазийта, маьждиге воьдуш, вогӀуш хазийта, гайта царна хьо. Массо а дика масал гайта хьайгара. Нехан дикане, воне араволуш гайта. ТӀаккха и доьзалхочо хьоьгара гӀиллакх хьаоьцур ду хьуна. Иштта нанас дӀагайта деза дӀахьулъелла хилар, оьзда хилар, хийра доьза арахь болуш болу божарший, тӀаккха ийна цхьа дукха эхь дайна ца хилар, эхь бех гайта деза нанас, тӀаккха хьалакхуьуш йолу эцу йоӀа шен ненигара гӀиллакх хьаоьцур ду, иза дӀахьулур ю, иза ларлур ю, хийрачу божаршна оьхьаза и хир яц. Иштта ду, я бусалба вежарий, вайна вайн доьзалш муха беза хьуна аьлча, вайна вай ма-товв дӀа а лелаш, доьзалш ийман чохь беза, иштта ца хуьлу иза. Иза наггахь бен ца хуьлу и тайпана. Дукхах долу хьал, нагахь санна вай гӀо лелахь, вай нагахь санна мух-мухо лелахь, вайгара масал хьаэца, вайх тера хуьлу вай доьзалш, я кхийкъал болу вай доьзалш. Цундела ша къанвеллачу хенахь, шегара ницкъ дӀабаьллачу хенахь, шега ла а дугӀуш, шен сий-пусар деш, шен даьхнинций а, шен ницкъций а, шега ладоьгӀна шен доьзалхо везахь, ша юьхьӀаьржа хӀиттор воцуш, юьртана хьалха нах тӀе а ца оьхуьйтуш, диканиг дӀахьош бен, нагахь санна шен доьзал везахь, ша шегара хаза хила долуш долу масал гайта деза. ШолгӀа хьахийра вай, эцу доьзалхочунна хьехам бечу хенахь, и хьехам беш хила йолуш йолу меттиг цхьа чӀогӀа, хьо цуьнан цхьа кхетам бала воллуш валахь, хьо цхьа чӀогӀа цуьнан хьекъал дала воллуш валахь, шен цхьа меттигаш харжа. Эцу меттигаш хьалхара меттиг, хӀун меттиг яра иза, хӀун зама яра иза аьлча, вай элира, иштта синца цхьана араваьлла хьо волалуш, цхьа араваьлла хьо, хьуьнан йисте вахана хьо, я цхьана хин йисте вахана хьо, суна хӀун хаьа, я тӀаккха говрийн тӀе араваьлла, я машен тӀехь синца араваьлла хьо, иштта цхьана араваьллачу, цхьана ваханчу хенахь, цуьнан дагахь лаьттар йолуш хила йолуш йолу меттигехь, эццу меттигехь хьехам бар, иза эццехь цуьнан хьекъал далар чӀогӀа ду иза аьлла. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу хьокъехь долу хьадис вай дийцира. ШолгӀа меттиг хӀун ю, кхо меттиг яра уьш. ШолгӀа меттиг хӀун ю хьуна аьлча, яа меа охьахевшинчу хенахь, эццигехь хаза хьекъал далар, кхетам балар, и шолгӀа меттиг ю, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайн билгалъяьккхина. Дац и доьзал, и бер, даа, мала охьадиллинчу хенахь, и сан юучун, молчун самукъадолий, цхьацца гӀиллакхаш хӀума дицдо цуьнан, цхьацца белхаш дицдо я, шен амале долий бер. И меттехь и да-нана цуьнца яа меа уьш охьахиъна хилар чӀогӀа коьрта ду. Эццахь охьахиъначу хенахь, хаза доьзалхочо хӀун до, хӀун леладо хьовша, цигахь цуьнан кхетам балар, хьекъал далар, иза чӀогӀа коьрта ду. Цуьнан совнаха бусалба дино хӀун боху вайга аьлча, яа меа хенахь тӀе гулло боху. ТӀаьхьара замангахь чӀогӀа галдаьлла вай хьал. Доьзал шена-шена дӀа а доьгӀуш, холодильник шена-шена хьа а оьцуш, шайна-шайна чай дохкуш, шайна-шайна яа хӀумнаш хуьлу. Нана цхьаьна WhatsApp чохь хуьлу, я бала а ца хуьлу цхьаьна, и нана, чохь ю шуна яа йиш, чохь ю шуна яа йиш бохуш, и бераш дӀа а кхехкош лаьтта нана. ХӀан-хӀа, да цхьаьна волий лелий вогӀу. Яа хӀума шен хан хила еза. АллахӀ Дала адам бежана санна кхоьллина дац, даиманна мичча хенахь юуш, мичча хенахь молуш. Шен яа хӀума шен хан хила еза, Ӏуьйранна, делкъана, суьйранна, и хан оцу берашна йовзийта еза. Эццу хенахь бераш деллиге тӀе а гулдина, и да а охьахаа веза, и нана а охьахаа еза, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь ма-аллара, шаьш яа хӀума юучу хенахь тӀегуллолаш, беркат хир ду шуна аьлла. Дуккха беркаташ ду цигахь хьийзаш. Тахана и цхьаьний яа ца яар бахьана долуш, хӀора шен-шен яа яар бахьана долуш, дуккха беркаташ, оцу доьзална юкъахь йолуш дуккха уьйранаш дӀайоьду вай. Цхьана замангахь хӀума хаза доккха, тӀаккха охьа а дуьллий, хаза шун дала хӀума охьа а юьллий, массара а цхьана чуьра яара. Иза гуттар а чӀогӀа дика ду, цхьана чуьра хӀума яар. Нагахь цхьана чуьра ца нислахь а, яа йолчу хенахь доьзал тӀегулбар, берриге тӀе а гулбина, суна ца еза, аса тӀаьхьо юур яй, со юха хьавогӀур вай бохуш долу, берриг охьа а ховшийна, да, нана шиъ охьа а хиъна, меттехь хаза хьекъал луш, хаза кхетам луш, цаьрга цхьацца гӀалат хӀума царна билгал йоккхуш, хаза, тӀаккха шена кхетам, хьекъал дӀало меттиг ю, шолгӀа меттиг а вайн Элчано билгалйина йолу. Аби Саламат Ӏумарс дуьйцу, ша Делан Элчан хӀусамашкахь кхиъна ма ву ша, цхьа ша яа меа цкъа охьахиънера, даимана яа йолчу хенахь, оцу охьахиъна яа массанхьа, куьг массанхьа даьлла елара шен. Ка ял яьлча ка деттара ша боху, жима бер ду аьлла, жима вара оцу хенахь. ТӀаккха Делан Элчано элира боху шега: «Я гӀулам, ай сан жима кӀант», – аьлла, хаза хьаста а хьаьстина, ойла тӀе а яхийтина, цо элира боху: «Саммиллахьа таӀала, ахь яа меа волаваллехь, бисмиллахь, аьлла, Делан цӀе яккха». Юха: «Ва кул бияминик», бакъ куьйга а яалахь. «Ва кул мимма ялик», хьайна хьалха ерг яалахь, догӀучун хьалха, догӀучун хьалха ца луш, хьайна хьалха ерг яалахь аьлла, иштта хьехам бира шега аьлла, дуьйцу цо. Кхечу хьадисангахь иштта долуш долу, кхечу риваятангахь а, ай сан кӀант, хьалхалла суна гӀулле аьлла, тӀехилира Элчано. ТӀаккха элира цо: «Делан цӀе яккхал», Делан цӀе а яккхийтина, бакъ куьг хьаэцалла аьлла, бакъ куьг хьаэцийта, хьайна хьалхара хьаоьцуш, иштта яалахь аьлла, хьехам бира шега. Иштта оцу хьадисангахь вайн билгалдолу, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и меттиг билгалдина хилар, и меттигехь хьехам цо оцу кӀантана бина хилар. Гой шуна, оцу жима долуш долу и бер, оцу жима волчу хенахь, эццахь Элчано шена бина хила болуш болу хьехам биц ца белла цуьнан. Элчано бина хила болуш болу хьехам биц ца белла цуьнан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Асхьабаш, цундела, уьш бара хьуна даимана шайн доьзалш шайна царна дикане, гӀоне шаьш доьлхучу хенахь, шайн доьзалш дӀа а хӀиттабой, дӀа а боьлхура хьуна уьш. Къаьсттина, Делан Элча хин волуш волу мажлисе шайн доьзалш шайн тӀаьхьа хӀиттабой, дӀабигира хьуна цара. Доьзалш тӀаккха цигахь баккхий сахьабаш, Делан Элчанца царна йолу юкъаметтиг, Делан Элчанна хаза ладогӀар, тӀаккха Элчанна хаза къамел, беркате къамел, цхьа вовшах долуш долу гӀиллакхаш, вовшах марбетта балар, вовшах саламаш далар, вовшах сий-пусар дар, оцу белхашех, тӀаккха и хаза гӀиллакхаш, оцу тӀехь тӀекхуьуш хила болуш болу доьзалш хьаэцара хьуна, и къонахалла бохуш хила долуш долу гӀиллакхаш, и меттигехь кегий болуш дуьйна дӀадуьйлалора цаьргара. Цундела хаза дикане, гӀоне ша воьдучу хенахь шен доьзал шеца вига веза. Нагахь санна Ӏилма долуш йолу мажлис елахь, оцу мажлисе тӀаккха шен доьзал вига веза. Нагахь санна ша хаза Ӏилма долуш, хаза хьехам а болуш стаг валахь, и волчу воьдуш вахь, циге а шен доьзал вига веза, дика меттигашка даимана шеца лело безаш бу и доьзалш. КхоалгӀа меттиг хӀун ю? КхоалгӀа меттиг и доьзалхо цомгуш волчу хенахь, оцу хенахь бина хила болуш болу хьехам а чӀогӀа дӀалоцуш бу оцу беро. Цамгаро дегнаш кӀаддо цо, баккхийчеран кӀаддо цо и дегнаш. Ойланаш гӀелйо цо, ойланаш Далла тӀеерзайо цамгаро, цамгаро ша вожийначу хенахь. ТӀаккха бераш муххале а, шаьш сцена хила долуш долу и берийн дегнаш муххале а кӀаддо уьш. Шайга хьан бина хила болуш болу хьехам кхин чӀогӀа схьалоцу цара. Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа лулахо вара, жуьгти а волуш. Дика стаг хилла иза. ТӀаккха цуьнан кӀант вара, и кӀант оцу дас, Делан Элчанна гӀуллакхе хьашт хиларна, цуьнан хи да деза, хи дан деза олий, и кӀант даимана Делан Элча волчу хӀусаме воьдуш, вогӀуш, иштта чохь Делан Элчанна гӀуллакхе хьашт вара, жима кӀант вара иза. Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чӀогӀа дукха везаш вара и кӀант. Юха цхьана дийнахь и цомгуш хиллера, цомгуш хилла ма хиъинехь, вайн Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан тӀехӀотта вахара. Цуьнан коьрта тӀе а хӀоьттина, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта цуьнга хабар а дийцина, и хьаста а хьаьстина, цо цуьнга элира боху, дин тӀеэца аьлла. Дела цхьаъ ве, ислам тӀеэца элира боху. ТӀаккха и доьзалхо тӀехӀоьттина нах шен дега хьаьжира, бӀаьргаш дӀакъарзбира цо цуьнга. ДӀахьажбира цо, тӀаккха дас элира бахара жуьгти волчу цуьнан дас, эца элчан, Абул-Къасим, цуьнан цӀе юкъа, кличка юкъа, пайхамаре, Къасиме дена, муьтӀахь хилла цо бохург дехьа аьлла. ТӀаккха меттехь эца беро ислам тӀеийцира баха. Делан элча эца хӀусамера аравелира хьуна баха воккхавуьйш. Алхьамдулиллах, хастам бу Аллахьан, аллази анкъазаху минан нари, и бер жоьжахатин чу кӀелхьардаьккхина волуш волу Аллах Далла бу хастам бохуш, вайн элча цу ислам тӀеэцча аравелира хьуна. Вайшана и цомгуш долуш эццахь валаро дожийна хила долуш долу, хилла иза эццахь, вуьшта цомгуш долу бера, эцна хьехам бара, эццахь цуьнан хьекъал далар, цуьнан Делаца йолуш йолу юкъаметтиг, Дела вийцар, акха эццахь, чӀогӀа и кхоалгӀа меттиг яра вайна билгалйина. Цу тӀехь кхидӀа охьадоьлхуш, кхин а эца дас, нанас, шайн доьзална, шайн уьш ийманехь кхиабарехь, ийман чохь кхиабарехь, хила болуш болу баххашех бу хьуна, бух бу хьуна, эца доьзалшна юкъахь нийсо яр. Царна юкъахь цхьаъ айбина лело, массо а совгӀат цхьаьна до, массо а дакъа цхьаьна до, массо а ма цхьаьнний тӀе, цхьаъ даимана дӀатеттина хуьлу, тахана вайн юкъахь чӀогӀа ду иза. Тахана вайн юкъахь ду, цхьаболу дайша-наноша шайн доьзалш хьакъестабо. Царна массо а, царна дика бо хилчахьана, церан гӀуллакх чекхдаьлчахьана, вукхеран бала ца хуьлу церан. Уьш даимана тӀехтеттина, тӀехтеттина латтабо цара, иза нийсо яц, и доьзалш юкъахь муххале а, иштта долуш долу дас, нанас и доьзале барт бохо, царна юкъахь хьагӀу, цабезам, мостагӀалла кхиадо цо. Цундела чӀогӀа коьрта ду иза дас, нанас шайн доьзална юкъахь нийсо яр, луш йолчу хӀумангахь, хабар дийцарехь, хьастарехь, марвалларехь, бат яккхарехь, массо а хӀумангахь нийсо яр боху бусалба дино вайга, вай доьзалш юкъахь цхьаъ дӀа ма тетта баха, оцунах доьзална йоккха чов хуьлуш ю цунах. ТӀаккха ахь айбина, ахь хьуна гуттар дукха дезаш долу доьзална, цуьнан царна хьагӀ лору цо, и бохкалла болу царна юкъахь. Башир кӀант Нуъманас баха, шен да цхьана дийнахь шен царна Делан элчанна тӀе вахара, тӀе а вахана цо элира баха шен дас, шена цхьа совгӀат динера баха. Шена цхьа совгӀат динера цо, цхьадолу риваяташкахь, шена цхьа лай веллера цо шен гӀуллакх дан аьлла, деана, мухха делахь цхьа совгӀат дина цо цунна. И совгӀат дина, юха Делан элча волчу вигира цо ша. Элчане элира баха цо: «ХӀай Делан элча, иштта хӀокху шен кӀантана, хӀокху кӀантана иштта совгӀат дина-кх ша». Элчано элира баха, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Хьан цӀахь болу, бисина болуш болу доьзалшна хӀокхунна динна совгӀат диний ахь?» ХӀокхо элира баха: «Ца дина ша, хӀумма бен ца дина ша», аьлча, «ла тушхидни Ӏала жаврин». Къадар тӀехь со теш ма хӀиттавелахь. Къадар тӀехь со теш ма хӀиттавелахь, элира Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ЧӀогӀа реза ца хилира иза. И хьайн доьзал, ша берриге а, хьо къанвеллачу хенахь цхьа терра хьайна муьтӀахь хила лаьий хьуна? Лаьа шуна, Делан элча, элира. ТӀаккха цхьаъ юкъахь къеста а веш, цхьаьна совгӀаташ деш, вуьш тӀехь ма тетталахь, элира Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, царна юкъахь нийсо елахь, эхь луш хила йолуш йолчу хӀумангахь лахь цхьа терра ву, ца лахь цхьанна ма ло аьлла. ТӀаккха хӀара хьадис дуьйцуш вара, эца ден кӀант баха, Элчано и аьллачу хенахь, шен дас шен дина хила долуш долу совгӀат хьаийцира шийгара баха. Цундела Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, эца хьадисана хӀун билгалдо вайна аьлча, цхьаболу доьзалш, царна луш йолчу хӀуманций, внимание царна ярций, хьестарций, хаза къамел дарций, цхьаболу доьзалш вукхарелла ца айбар, уьш хьа ца къестабар. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечу хьадисана кхузза аьлла, шайн доьзалш юкъахь нийсо елаш. Шайн доьзалш юкъахь нийсо елаш. Шайн доьзалш юкъахь нийсо елаш аьлла, кхузза Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьакхайкхира хьуна. Цундела Ӏеламнаха хӀун боху аьлча, эца хьадисашца хила болуш болу кхетам хӀун бу боху цара? Доьзалш юкъахь нийсо ца яр хьарам хилар хьагойту цо. Царна юкъахь нийсо ца яр, эцо хьарам хилар хьагойту, эца доьзалш юкъахь мостагӀалла а, хьагӀ а, цабезам а и гучу боккху, эца балхо, цу тӀехь йогӀуш хила йолуш йолу хенехь, и доьзалш баккхий ма-хиллинехь, царна юкъе гергарлонаш дӀахеда аьлла, иштта хьахийна. Цундела доьзална юкъахь машар бийриг да-нана ду, къаьсттина нана ю. Цундела уьш къестабан бусалба динехь магийна дац. والبشارة للوالدين العادلين والمربين المقسطين. Нахана гӀиллакхаш Ӏамош, доьзалш кегий хьалакхуьуш хила болуш болу гӀиллакхаш Ӏамош хьехархой хуьлийла уьш, масала. Я дай-наной хуьлийла уьш. И тӀекхуьуш хила долуш долу чкъурана, царна хьекъал, кхетам луш, царна гӀиллакх луш хила болуш болу дай-наной, уьш тӀебеш, цу тӀехь беш, царна боккха а бу хьуна, нагахь санна и доьзал ийман чохь хьалакхио гӀерташ, уьш къахьоьгуш, и доьзалш юкъехь, шаьш кхиош болу, шаьш хьекъал дӀалуш болчу нахана юкъехь, берашна юкъехь нийсо еш болчарна боккха а бу хьуна, элчано аьлла хила долуш долу къамелехь. ХӀун боху вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «إن المقسطين عند الله», нийсо еш хилларш, нийсо еш хилларш, цхьатерра адаман юкъахь нийсо еш хилларш, оцу юкъа догӀу тахана вай хьехош долу доьзалшна юкъахь нийсо яр, оцу юкъа догӀур ду хьехархойша шайн хьалха болуш болу дешархошна юкъахь нийсо яр. Уьш муха хир бу, церан хьал муха хир ду кхана долчу къематдийнахь АллахӀан гергахь аьлча, «على منابر من نور», нуьрах хила йолуш йолу цхьа къегина, айбина меттигашкахь хир бу уьш, минбаршкахь хир бу уьш, уьш муьлш бу? «الذين يعدلون في حكمهم», шаьш хьукам дечу хенахь, шаьш кхел дечу хенахь, шаьш нийсо йинарш бара уьш. «وأهلهم», шайн доьзалшна юкъахь нийсо лелийнарш бара уьш. «وما ولوا», шаьш тӀехӀиттийна хила долуш долчу адаман тӀехь нийсо еш хилларш бара уьш, аьлла вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и нийсо еш болчарна боккха кхаъ баьккхина кху хьадисангахь. ТӀаккха цхьа хаттар кхолладало-кх: маца мегар ду те цхьаволу доьзал вукху доьзалелла луш хила йолуш йолчу хӀумангахь, совгӀат мегар ду, цхьа а меттиг яй те? Аьлча, имам Ахьмадан къамел хьадаладо, Дала къинхетам бойла цунах, мазхӀаб да волуш волу имам Ахьмада боху, цхьайолу меттигашкахь доьзал луш хила йолуш йолчу хӀуманца а айба а совгӀат мегар ду хьуна боху, нагахь санна ахьа цигахь и совгӀат лоьхуш бохк балахь. И хӀун белхаш бу хьуна аьлча, масалан, цхьаъ цомгуш ву. Даимана цомгуш ву иза, цуьнан сом деза цуьнан, тӀаккха вига а веза иза, вало а веза цуьнан, хьажа везаш боху. Иштта балахь, цигахь луш йолу хӀумангахь, цуьнан дойуш хила долчу соьмехь соввалар хӀума дац хьуна. Нагахь санна и доьзал бӀаьрса доцуш валахь, тӀаккха цуьнан оьшуш хила долчу хӀумангахь бӀаьрса дац боху хьуна аьлла, жима цуьнан нимани хӀума сов яхар цигахь хӀума дац хьуна аьлла. Нагахь санна Ӏилма Ӏамош лелаш и стаг валахь, Ӏилма Ӏамош валахь, и Ӏилма Ӏамош ву, боху бан йиш йолуш вац иза, Ӏилманца дӀахаьдда ву иза. ТӀаккха цуьнан жима сов даккхар, цуьнан гӀо дар, эццигахь совваларгахь хӀума дац хьуна, мегаш доцург хӀун ду аьлла цо, цхьаъ дукха а везна, айбар ду мегаш доцург. Амма айба везаш, совваккха везаш нагахь санна цигахь хӀума далахь, иштта цигахь луш хила йолуш хӀумангахь совваккхар хӀума дац аьлла цо. Нагахь иштта мегар ду хьуна аьлла, нагахь санна хьан цхьаволу доьзал, нагахь санна цигахь ледарло юьлуш ялахь, малар тетта иза, кхидерг хуьлу иза, цуьнан и чӀогӀа, цуьнан тӀехь наказание, иштта луш хила йолуш хӀумангахь, и лард валлалц, и берд валлалц, иза а жима вух доьхна, иццахь иштта мегар ду хьуна цуьнан юхаверзавархьама, и тӀеверзийтархьама, и чӀогӀа иза балхана, хӀунда аьлча наха шен ма-тов дӀалелаш волчунна, хьан даьхнаш дӀа мел ло а, кхин галла лела ма вай иза. Цундела хьан даьхни сацадо ахь цуьнгахь, нагахь сан акха лелаш волу машен схьайоккху ахь цуьнга цхьа хан яьлча, лард валлалц, я кхидерг до ахь цунна, иштта юхавала маслахьатана, иштта и бохк бан мегар бу аьлла. Веза сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала нийсо йинчарах дойла вай. Веза сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала и доьзалаша Къуръанций, суннатций нийса хьалакхиа АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна. Иштта тӀедогӀучу хьехамашкахь царна хӀун дийца деза, царна хӀун хьеха деза, цаьрца муха хила веза, вай дуккха а хаа дезаш белхаш ду, пайда оьцу, пайда а оьцур ду, пайда эцнарг дохко вер вац. Веза сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала дикачуьнга ладугӀучарах дойла вай, диканиг хьаоьцучарах дойла вай. أجارنا تعالى وإياكم من عذاب أليم وغفر لي ولكم وهو الغفور الرحيم. آمين.